Na aña 2013 a wordo describi como un aña di desaroyo, segun gerente general di CMB. E pregunta ta si ta premira cu aña 2014 lo continua ariba mesun rumbo. Segun director di CMB, aña 2014 lo continua ariba mesun caminda cu 2013 a termina. Un aña di progreso cu resultado positivo pa pais Aruba en general. Tin cu haber basicamente ta cu e snowball effect, right? E economia ta andando caba di un approach, si por yama approach to, di urgencia, nos bay wak den 2004 e bira mas algo di emergencia, kiermen nos a sigui traha riba dje pa sigui bay dilanti. E Banco Caribbean cu tambe to ta nos ta full porta habri pa yuda tur clase di negoshi, sea bo ta small, medium, bo ta un negoshi grandi, nos ta akinan. Y e doel principal pa nos ta, right? Pa si bo tin negoshi ta bon, banco ta bon. Kiermen pa nos ta importante pa negoshi, pa e clientenan cu no ta comercial, nan haci bon. Tanto cu nan ta haciendo bon, tanto cu esnan cu, por ehempel, pa prestamo personal, prestamo di hipoteca, tanto cu nan tin trabou, nos tin trabou. Mas cu claro, ta importante pa remarca cu por encontra algun drempel na caminda pa 2014. 2014 ta bay tin su challenges asina, claro. Tambe pa cuminsa di den dialogo social, no? Na unda cu tin cos cu tin cu bay tuma luga pa yuda, entre otro, e deficit cu tin di gobierno y tambe e debe cu nos tin. Cu tin debe, tambe como bankero mi gustaba tur debe tin solucion p'e, solamente ta e ta rekeri tin biaha tuma medidanan drastico nan pa por baha. Esey ta un di e challengesnan cu tambe den 2014, asina e tambe pa varios aña cu poco mester resolve den 2014 so, pero mester cuminsa asina strategicamente pa por caba. Director di CMB ta haci un pronostico favorabel pa e sector di turismo pa aña 2014. Den sector di turismo pa 2014, ta predeci un crecemento di 6%, kisas un tiki mas tur, nos ta mira asina, no? Y esey ta trece ta cu ta trece trabou, ta trece progreso, y tambe ta aki na 2004 pa e Ritz-Carlton habri pa subi e calidad di turista, pa subi cuanto un turista ta inverti, ta gasta na Aruba. Esey ta algo hopi bon. Ariba tereno di sector bancario, director di CMB ta duna di conoce kico por spera di CMB e aña aki. Pa CMB, nos ta predeci cu nos tambe tin otro aña exitoso, mas mi a menciona, no solamente Aruba ta un producto bon pa turista, mas Aruba tambe ta un producto bon pa haci negoshi. Right? Y bon, mi ta cu hopi comerciante ta tuma ventaha di esey. Pa Noticia Anochi, Roseanne de Wever. Un otro aspecto cu mester ricibi mas atencion aki ta e asunto di seguridad. Ariba nos isla, Aruba di 25 aña pasa, no ta mesun Aruba di awendia.